étoiles étaient dans le ciel, toi dans les bras de Gabriel. Il faisait beau, c'était dimanche. Les cloches allaient bientôt sonner et tu allais te marier dans ta première robe blanche. L'automne était bien commencé, les troupeaux étaient tous rentrés et partis toutes les sarcelles. Et le soir au son du violon, les filles et surtout les garçons t'auraient dit que tu étais belle, Évangéline, Évangéline. Mais les Anglais sont arrivés et dans l'église ils ont enfermé tous les hommes de ton village. Et les femmes ont dû passer avec les enfants qui pleuraient toute la nuit sur le rivage. Au matin ils ont embarqué Gabriel sur un grand voilier, sans un adieu, sans un sourire. Et toute seule sur le quai, tu as essayé de prier, mais tu n'avais plus rien à dire. Évangéline, Évangéline. Alors, pendant plus de 20 ans, tu as recherché ton amant à travers toute l'Amérique, dans les plaines et les vallons. Chaque vent murmurait son nom comme la plus jolie musique. Même si ton cœur était mort, ton amour grandissait plus fort dans le souvenir et l'absence. Il était toutes tes pensées et chaque jour il fleurissait dans le grand jardin du silence. Évangéline, Évangéline. Tu vécus dans le seul désir de soulager, de guérir ceux qui souffraient plus que toi-même. Tu as appris qu'au bout des chagrins, on trouve toujours un chemin qui mène à celui qui nous aime. Ainsi un dimanche matin, tu entendis dans le lointain les carillons de ton village. Et soudain alors tu compris que tes épreuves étaient finies, ainsi que le très long voyage. Évangéline, Évangéline. Devant toi était étendu sur un grabat un inconnu, un vieillard mourant de faiblesse. Dans la lumière du matin, son visage sembla soudain prendre les traits de sa jeunesse. Gabriel mourut dans tes bras et sur sa bouche tu déposas un baiser long comme ta vie. Il faut avoir beaucoup aimé pour pouvoir encore trouver la force de dire merci. Évangéline, Évangéline. Il existe encore aujourd'hui des gens qui vivent dans ton pays et qui de ton nom se souviennent, car l'océan parle de toi, les vents du sud portent ta voix de la forêt jusqu'à la plaie. Ton nom c'est plus que l'Acadie, plus que l'espoir d'une patrie. Ton nom dépasse les frontières. Ton nom c'est le nom de tous ceux qui, malgré qu'ils soient malheureux, croient en l'amour et qui espèrent.
Évangéline, Évangéline. You're one of these parents looking for a place to maybe put a trash can lid later and slide down a non-hill. Maybe Audubon Park's a good place to try. What do you think, Arlen? I think that's a fantastic idea, Lucy. Definitely Edwin Goon, my photog, and I will probably go over to the levee here in a little while when we have more accumulation of the snow. Yeah, we are in front of Audubon Park on St. Charles Avenue. Not a lot of cars, but a ton of joggers. Like, blown away. Wait, hold on. And we come over here. What is up, guys? How you doing? Oh, my goodness. Wow. So what made you decide? I know there's a lot of joggers out here. First off, where are y'all? Y'all go to school Tulane? Yes, sir. So you must use the East Coast then, right? California. No, Missouri. All right. So you see the snow. You're like, I want to go out and jog, but wait, I'm going to take it one step further. I'm going to go shirtless. What came into all this? It's just a beautiful day, sir. I'm just happy to be here. All right. What did you tell him he was crazy? Maybe put his shirt on? Because I mean, look at me. I got. What's that? I said I'm going to stay warm today. I'm going to stay warm. He can do the shirtless thing. I'll come join him. It's just a beautiful day, though. I'm glad to be here. So he's from Cali. Where'd you say you're from? I'm from Missouri. Okay, so you know you don't see this too often. So this is like a great day for y'all. You Tulane students, you said? Yes, sir. Yeah, it's like Christmas, man. It's snowing in New Orleans. This never happens. So how many miles are y'all going to go in the snow here? Because I saw the Tulane cross country team a little while ago. They had a pack of 10. Like, how many miles are we going? Right now. Yeah. I might have to flag them down. There, look at that crew. I mean, this is crazy. How many miles are you going to go? 4. 4. You going to hang with her for 4 miles? I'll hang out. Okay. All right. Thanks, guys. All right. Stay safe, guys. All right. So as I said, there's people jogging